Pamiarsa, seni budaya Bali pinaka pahan saking agama miwah upacara antuk nglestariang adat istiadat sane ketah madaging gamelan miwah tarian. Tarian sakral wantah kasolahang ring upacara agama kemanten. Parindikan puniki kabaosang olih Gubernur Koster sasampun nglinggatanganin putusan sinarengan indik penguatan dan perlindungan tarian sakral Bali ring Rumah Jabatan Gubernur Bali, Jayasabha, Denpasar. Gubernur Koster nyobiahang makudang seni tari sakral rauh mangkin sampun akeh kauwah antuk pabuat komersialisasi. Kakantenang kesenian sakral kasolahang ring makudang genah, taler kadadosang pamidabdab antuk ngamolihang penghargaan sakadi rekor MURI. Parindikan puniki katureksain pinaka desakralisasi, sane sida naas kasakralan taler prasida mawasana kaon majeng seni budaya pinaka tetamian saking leluhur. Pamidabdab antuk nglestariang adat miwah budaya lokal, Gubernur Koster mautsaha antuk nyaga miwah nglestariang seni tradisi pamekas tari sakral. Kaaptiang krama mangda uning ring parindikan puniki, mawinan kesenian sakral sampun sapatutnyane krajegang pinaka silih tunggil karya kreatif malarapan pamargin upacara agama, adat miwah budaya. Memang ini adalah surat keputusan bersama ini adalah mengandung kepentingan penguatan dan pelindungan kesakralannya, supaya kita mempunyai pagar untuk mengontrol mana yang boleh, mana yang tidak. Dan saya sepenuhnya menyerahkan kepada ahlinya. Saya ini gubernur, bukan ahli urusan seni budaya. Tapi jangan sampai juga diartikan ini satu cara untuk membatasi atau mengekang. Sama sekali enggak. ISI Denpasar, sanggar-sanggar seni, sekehe yang ada di mana-mana, sangat didorong untuk berkreasi, menciptakan satu karya seni. Boleh berbasis kepada seni tradisi, seni sakral, tapi tentu berbeda di dalam harapan, kemasannya, namanya pun beda. Maka ketika kalau kita bicara tentang nama, tari baris, tari barong, tari rejang, tari apa saja yang tadi disebutkan itu sakral sudah. Berarti itu tidak boleh dipentaskan, ditarikan di sembarang tempat. Apalagi digunakan di hotel, kemudian digunakan lagi untuk mendapatkan rekor MURI. Nah, menurut saya ini sudah desakralisasi, bergeser jauh kita. Jadi karena itu saya kira ini tidak bisa dibiarkan berlarut-larut lepas, yang akhirnya akan merusak tatanan seni budaya yang kita miliki, yang diwariskan oleh para leluhur kita. Ring galah puniki, Wakil Gubernur Bali Cokorda Oka Arta Ardana Sukawati taler nyanggra becik ring parindikan punika sane sampun kalinggatanganin olih makudang paiketan lembaga. Keputusan bersama dari antar lembaga ini menjadi hal yang sangat positif, karena juga orientasi sebagai seorang penari sakral ini berbeda orientasinya dengan penari-penari yang profan, apalagi yang komersial. Tari sakral ini 100% ini adalah sebuah persembahan. Kami tidak berpikir bahwa tarian ini ditonton orang, tidak berpikir apa ada yang tepuk tangan, tidak berpikir. Semua itu dilakukan dengan keikhlasan, itu sangat berbeda sekali. Nah, kalau tarian-tarian seperti ini kemudian diprofanisasi, apalagi dikomersialisasi, tentu arahnya sudah menyimpang arahnya. Sekali lagi, memang baik. Tiosan punika, Rektor Institut Seni Indonesia ISI Denpasar, Profesor I Gede Ari Sugiarta nuekang, indik putusan sinarengan puniki nenten ngaonang kreativitas nanging pinaka pangupaya antuk ngrajegang seni sakral. Budayawan I Made Bandem taler ngwedarang sajeroning makudang tarian sakral punika sampun kadasarin saking rumusan warsa 1971 antuk klasifikasi sané mamudra, wali, bebali, dan balih-balihan yang diartikan sebagai wali sakral atau bebali upacara dan balih-balihan atau hiburan. Kadis Kebudayaan Provinsi Bali I Wayan Kuna Adnyana maosang, pangupaya sajeroning nglestariang kebudayaan Bali manutin saking visi Nangun Sat Kerthi Loka Bali, malarapan saking pembangunan semesta berencana menuju Bali Era Baru, sané ngawinang putusan sinarengan indik nglestariang tari sakral Bali, kalingga tanganin oleh Ketua PHDI Provinsi Bali I Gusti Ngurah Sudiana, Bendesa Agung Majelis Desa Adat Provinsi Bali, Ida Panglingsir Agung Putra Sukahet, Ketua Umum Majelis Pertimbangan dan Pembinaan Kebudayaan atau Listibia Provinsi Bali, I Made Bandem, Kepala Dinas Kebudayaan Provinsi Bali I Wayan Adnyana, miwah Rektor ISI Denpasar I Gede Arya Sugiarta. Taler kasaksiang Wakil Gubernur Bali Cokorda Oka Arta Ardana Sukawati miwah Sekretaris Daerah Provinsi Bali Dewa Made Indra. Kawéntenan tari sakral inucap, luiré tari rejang, tari sanghyang, tari baris gedé, wayang lemah, topéng sidakarya miwah sané tiosan. Kawéntenan 127 soroh tarian, nanging kawéntenan punika prasida kawewehin malih ring pungkuran. Indrawan, Bali TV.